ХӀора ийман диллина волу стагана нана тӀехь ду хӀара. ДӀакъовлавелла Ӏаш ву таханлерчу дийнахь ша волу бусалба стаг. Къаьсттина Ӏеламнах. Бийшина Ӏохкуш бу. Бала бац. Нах сийна цӀе яьлла, ширкаллехь богуш бу, керстаналлехь богуш бу, амма нахана бала бац, аьлча Ӏеламнахана. Царна ма-дарра дӀа ца олу, аша лелош долу хӀара ширк ду, и ма де, шен цӀе а йоккхуш. Дукхахболчара хьехам муха бо, Делаца накъост ван мегар дац, Делаца ширк дан мегар дац. Делаца ширк динарг жоьжахате гӀур ву олу. Ӏе меттехь соца. Амма аша еш йолу Ӏамал хӀара, иза, важа, дора хӀара ширкалли ю аьлла, шен цӀе ца йоккху. Царах ва Хьажи алар ширк ду, ва ТӀатӀа алар ширк ду, ва Ӏовда алар ширк ду, зерате вахар ширк ду, мовлид дешар бидӀат ду, ФатӀими шиишкара схьадаьлла ду, иштта цӀена хьан ца олу. Нийса кхетар баций, раз кхетар бай, тӀелоцур даций, хӀара хир дай, бохуш. ТӀелацахь а, ца лацахь а, нийса кхетахь а, ца кхетахь а, и хьуна тӀехь а дац. Хьуна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду. И дӀа ца алар бахьана долуш, ширк доладелла лелаш ду. Ширк де цо ца олу, ша ширк деш ву. Ахь цунна дӀагайта дезаш ду иза. Цундела дехар, кхайкхар, тӀетовжар хила йиш йолуш дац АллахӀе бен. Лелош долу хьукум хила йиш йолуш дац АллахӀан бен. «Ва раббака факаббир», боху Дала. Хьайн Делан цӀе хьалаайа. Хьайн Делан цӀе хьалаайа. Сийлахь е иза. Цара АллахӀ Дела хьахош а вац, цара шайн цӀуй хьахабо, шайн ширкаш хьехадо цара. АллахӀ Дала аьлларг лардеш бац уьш. Цундела хьайн Делан цӀе хьалаайа. Шен шарӀ охьа а таӀийна, шайн кхидӀа долу хьукмаш юкъа а дохуш лелаш бу уьш. Таханлерчу дийнахь демократи бохуш, кхидӀа бохуш, вирдаш, тӀарикъаташ, и шадерриге а охьатаӀаде, шен дашанца, шен цӀе хьалаайарца. Шениг бен цхьа хӀума а ма хилийта, хьукум дерг, кхайкхар тӀехь, дехар тӀехь шега бен ма хилийта, боху Дала. «Ва сиябака фатаххир», хьайн бедарш цӀанъе. Ӏеламнаха боху, хьайн бедарш цӀанъе нажасах, боьхачу хӀуманах, ламазан мегаш йоцуш йолу. Иштта хьайн дог цӀанде, аьлча хӀоранна тӀедуьллуш ду иза. Ширкаллах, керстаналлах, мунапикъаллах, шеконаллах, рияах, моттагӀараллах, массо а чу хӀуманах хьайн дог цӀанде. Хьайн дегӀ цӀанде боьхачу Ӏамалах. Тоба де, дика Ӏамал бен ма яйта хьайн дегӀе. «Фатаххир мина зунуб», боху цхьана риваятехь цу аятан хьокъехь. Аьлча хьайн дегӀ цӀанде къиноха. «Минал исми», боху, иза къа ду. «Ӏамалака фа аслихь», хьайн Ӏамал дика хилийта бохург ду, боху иза кхечара. Иштта Ӏарбоша олуш хилла хьалха, боьха Ӏамал еш валахь, боьха бедар ю цуьнан. Дика Ӏамал еш валахь, цӀена бедар ю цуьнан олуш хилла. Цундела цхьаболу Ӏеламнаха боху, хьайн бедар цӀанъе алара, Дала шайн Ӏамал цӀанъе бохург ду иза. Шайн Ӏамал цӀанъе бохург ду иза. «Ва раббака факаббир», боху Ибн Касира, «Ӏаззим», сийлахь е, хьалаайа хьайн Делан цӀе. Амма АллахӀан цӀе хьалаайар муха нисло хьуна аьлча, цуьнан дош дӀахӀоттадар тӀехь. «Литакуна калиматуллахи хиял Ӏулйа». «Вар-рузза фахджур», боху Дала. Рузз иза цӀуй ю. ЦӀу иза тӀулгах, дечигах, эчигах йина йолу хӀуманаш ю уьш, делой бу аьлла. Нохчийн маттахь царах цӀуй олу. ЦӀу олу цхьаннах. «Вар-рузза фахджур», цу цӀуйх дӀахадийла хьо. «Утрукил маӀсия» бохург ду, боху иза. Ӏасал Ӏадитийла. Аьлча массо а чу ширках, хьайн лаамах, мегаш боцуш болу, дӀаходийла. Масала, Дала ма-аллара: «أرأيت من اتخذ إلهه هواه». Хьуна гиний шен лаамах деле лаьцна лелаш верг? Аьлчи, Ӏасаллехь дӀахеда хьо. И хьайн лаамна тӀе а хӀоьттина хьо лелаш валахь, и хьайн лаамах хуьлу боху цӀу. Аьлчи, хьайн лаамах дела а вина лелаш. Хьайн лаамна луург дой ахь, мегаш дацахь, эцу хьайн лаамах дела вар ду боху иза. Цундела «اترك المعصية» боху. Ӏасал Ӏадйита бохург ду боху иза. ХӀунда аьлча ахь Ӏасал Ӏад ца йитар, и Ӏасал хьайна цхьа хӀума, хьайн лаам кхочушбеш еш ма яй ахь, и Дела лацар долун дела. Дала цундела иштта кхечанхьа ма-аллара: «يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين». ХӀай пайхамар, боху Дала, хьо кхоьрийра хьайн Делах, иштта муьтӀахь ма хуьлийла хьо мунафикъна а, иштта керстачу нахана а, керстачу нахана а, иштта мунафикъна а муьтӀахь ма хуьлийла хьо.